Uje ko Imana yabavugiyemo mukadusanga hano mu mwonga, utabatama akazi, uti nayo Imana Gloriose utaragusavye neza ashimitse, ati mubafashe mu zo ngorane zo mu mwonga, ati n'agasabuni mumuhereze, uti uko n'umutamakazi wo muri rimwe so n'umwuzukuruza. Ehe, nawe umwuzukuru ukubona vya 72, ubona vya 72, aramaze kuronka abuzukuru batatu. Back from the dead. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye cyangwa mwiriwe, bivanye n'aho muherereye cyangwa n'amasaha muriko murabirako ino video. Tugomba tubibutse ko iki ari cya kiganiro twise ku gatumba iwacu. Uno munsi novuga ngo tugendeye abantu b'abarimyi mu mwonga b'aborozi, tugiye kuganira nabo. Novuga ngo nta bintu birebire tugiye kubandanya tuvuga comme présentation, musanzwe mubimenyereye. Reka kumbure tubahe kaze, tutangure tuganire n'uyu muntu. Murabona ko ari umusaza bakiri kumwe n'umuntu akiri muto, ariko barabidondora bababwire neza, kumbure mubamenye, tutangure kuyaga n'abantu tuzi namwe muzi. Reka tubaramutse. Turabaramukije neza. Jewe nkaba nitwa Nahimana Gloriose Mari, nkaba ndi mu ntuze muri Nyamugari mu Nyabugogo. Jewe izina ryanje nitwa Sabimana Leya, nkaba mba muri quartier Nyamugari, aha badusanze bano hakaba ari muri Nyabugogo. Uno mwonga turabona ukunda gutwarwa cyane, aha ibintu bateye bikagira ugasanga byatwawe byagiye, mbega ntibishika bikabaca intege? Biraduca intege nyene gose, kuko turabura ico dusoroma twarimye n'ibijumba tuba dutera no kubera hatwarwa tukagira ibiharage, mugabo kigasa kiza kigasezera. Ne kubera iki muguma muharima kandi mubona ko kenshi ibyo murima bitwarwa? Umurimyi ni nk'umuvyeyi, umuvyeyi yabuze ntareka gusubira kurira uburiri. Tuguma twizera umukama uhoraho ko iyo dukingira tugasoroma, tugumana icizero tukareka guharaza kandi ari iwacu. Hariho nk'igihe je mpora nca mw'uyu mwonga, rimwe na rimwe nkasanga ibiharage vyahishiye, nkasanga vyumye, kandi imvura igwa ugasanga amazi yabirenzeko. Mbega kurya kuntu vyuma ntikoba ari ukuntu usanga ari amase mutaba mwasizemwo? Oya emwe, kanini samase turatabira kweri, turitanga tugashirayo amase, ariko kuko akenshi dusanga turima harimwo amazi, hari aho turima mu mazi kweri bigoye. Tumaze kuba turima mu mazi, twatera za mbuto aho kumera zimeze tugaheruka vyameze, bigaca bibenja bigasha kubera amazi yabaye menshi kweri, aba yasanzaye mu mirima. Mbega nta kuntu kuhari ko mpora mbona hariho imyonga myinshi, usanga hariho abantu b'abagira neza bubatse, ugasanga bayubatse neza, ugasanga amazi avomera imirima neza, imirima ikera neza, bikagenda neza. Mbega ico kintu mwebwe gishoboye kuza nticotuma mumererwa neza, ugasanga murimye mworohewe, mukimbura neza, ayo mazi atabononeye mu mirima yanyu? Emwe, twonezerwa gose, twoshimira Imana kuko Imana nitanga byose. Abagira neza babonetse, Imana ibakoreyemo bakaboneka, twokoma amashi kandi twofukama tukabasenga. Nta mwonga urigera ujamwo ugasanga urubatse neza, barahubatse, umwonga umeze neza, ukabona ko abantu barima byoroshe, ugasanga bimeze neza? Yo, ntaho turabona, ngira tuza kubibona, muza kubidukorera mwege. Twe turaba journaliste, turaganiriza abantu, kumbure nk'umuntu kanaka yabibonye agashobora kubona ati aha hantu harakenewe yuko umuntu ahubaka. Nk'ibujumbura imyonga myinshi irubatse, we nturakubitira ibujumbura? Oya, simperuka yo, mperuka yo kera nkiri mutoyi, ego. Bibi na wewe? Oya, jewe sindaje Bujumbura, mugabo aho nagiye ni Nyanza. I Nyanza naho nyene imyonga barayubatse, ndabona nti shoshikane n'Igitega iwacu naho vyoba vyiza, kuko n'akaro naho nkotesha kunyawira ndatera bigaca bitwagwa. Nko hiye epfo gutyo hari ahantu usanga umenga n'umwonga warimburutse, sinzi ko murashika epfo hariya murabe ahantu umenga harabaye urumanga no guheba kuharima bahahevye. Mwe ntimwibaza ko bijya bintu bitera biduga namwe ngaha bizobashikiye? Birodushikira nyene, nico gituma turiko turagonanwa, turiko turarima. Tubonye umuvyeyi aje kubitugirira ko emwe twomusengera ku Mana basi akaronka amahoro. Mbega ndababaze ko numvise umenga hari igihe mu myaka yahera bari barabujije abantu baturira mu myonga ngo navyo biratitura isi, ubu tukaba tubona benshi baturira. Mbega baba barasubiye kuzana itegeko ry'uko guturira ivyatsi canke guturira ataco bitwaye? Oya, iryo tegeko kweri ntaryo bazanye, kandi twari twavyumvise kweri ko kizira guturira, ni hamwe abantu nyene baguma ari abantu, ego. None hari ico vyica mu kw'isi? Erega ivyo vyo guturira ivyatsi birica nyene, bitora uburyohe. Ariko wawe nk'ubu tubona tuzika n'uyu mwana namubwiye nti jewe sinshobora guharura ngo uturire canke uta ivyatsi, tubiharure uko nyene utabigegenye, hanyuma tuze turabizika. None murabona ukuntu twazitse hamwe wagira ati agakuru ni agakuru mu nkwi, agakuru ka kera nuko nyene ye yaharima ntahariye nari gusanga yabitaye ngo azoturira. Je namubwiye nti ntuturire, kuko mu mategeko birimo gutaturira ivyatsi. Kuko ngo biratitura isi. Mbega bishitse bino vyatsi usanga bimera iyo mubizitse hoho mutabituriye, ntibisubira kuca biza ari vyinshi bigatuma ibiharage bidashobora kuduga neza? Oya, kenshi twazitse, ego, hariho ubwoko bw'ivyatsi tuzitse kweri biguma vyanaze bikonona ibiterwa, ugasanga vyakuranye n'ibiterwa n'ibagara ryavyo bikatugora. Ahubwo mwoduha nyene ubundi bwenge bwo kugira tuze turabikora, ego. Majambo make mwe murasaba ati umuntu ababwiye ati ntimuturire aca atanga n'ubwenge bwo kugira ubundi buhinga mwokoresha. Ego. Ntabyo baba barababwiye ukundi kuntu mwoca mubigira? Ukuntu batubwiye, tubwiye ngo nidukangaze tubita, tukabona dukangaje tubitaye rero ku musozi tuhoba dutaye amase. Je naciye mpitamo kurima nzika, kuko aho ndima hose ntariya kunyabuhira ndima nzika. Niho nabwira uyu mwana wanje nti turime tuzika, nta na kimwe ntibicecere ntibimera, aho kumera birabora bigaca bitabira hejuru, naho gaca sanzara kuko amase y'ingurube mbwa amazi kanini niyanyicira n'ibijumba mba ntera, kandi harashora ibijumba bivanye n'umugazo aho bagira imintuzeye amatafari bimuye ugaca uca utaho ruca, hariho aho umugazo waho ruca. Nanje murabona ko nisaziye, sinashobora kuwusubiza iyo wahora. Umugazo ngaha wahora nka hehe? Wahora nka hariya hirya hariya ahaye kuri kiya gikunu, uwaca haruguru y'urya mubingo ugaca umanuka ukoko kera. Igihe na zino Igitega mu 74. Ewe urakuze cyane, ufise imyaka ingahe? Jewe mfise imyaka 83. Ukaba ugishobora kurima? N'umukeneye mwana. N'umwuzukuru wawe? Uwo n'umwuzukuru. Ehe, je navutse mbarira aho navukiye, nagiye kw'isi mu 40. Mu 40? Ehe. Urabiriye wewe, wibaza ko iyo myaka uzoyishitsa? Ah, emwe mu kwizera, emwe mu kwizera kweri. Urafise nka 30? Yo, ndafise 40. Ubona umengo ufise 30. Oya, ndafise 40 kwera, hanaje bukecuru buranyimirije. Adashaje. Oya. Ntirakwimiza kuko urumva hacasigaye imyaka myinshi dushike imyaka yasiganye, urumva ko nta n'igice urakwiza. Oya. 83. Urumva nta n'igice arakwiza. Mbere ni 84, ndakwije umwaka ku Sakramento, uko jewe mama yambwiye ko navutse ku Sakramento. Mbega intambamyi muba muhura nazo mw'ubu mwuga wo kurima cyane cyane mw'uyu mwonga zoba ari izihe? Ayo mazi yo nyene niyo adutera intambamyi ngaha, haraba ibiharage, haraba ibigori, harashora n'ibijumbu, mugaye intambamyi yaho ntiworaba. Aha ni hamwe umuntu nyene agira ati ko nari iwanje sinshobora kuhaheba, reka ndaharima. Iyo hageze kwimbura mubona umwimbu ugenda neza? Iyo byagenze neza. Byagenze neza. Iyo byagenze neza tutahwanye n'ico gisida c'amazi, turaronka nk'ibiro 50. Mbega ubwo amazi ntapfa ku kungene usanga hirya no hino baguma bubaka, amazi akaza ashunguruka ava mu mihana y'abantu? Nivyo birimwo amazi ava muri quartier ashunguruka mu mwonga ni menshi, aba ava ku nzu kumbura atagira iyaja, bigaca bibanako bikoranako nuko umugazo ari muto, n'umugazo amazi yahora acamwo aba ari mato. Rero amazi ava mu mihana akoranye n'ayava muri wa mugazo yose, haca hasigara aka karere kose mu mvura kweri uhora usanga ari amazi gusa, ni ku gatumba bakarorera kweri. Ugasanga vyasabwa n'abantu kujabuka. Oya, ntibajabuka kweri, aba ari menshi gose, uca umenga ni ikiyaga, kiba ari ikiyaga. Bagomba kuhaca ibarabara rijabuka. Ibiti ngaha twabonye mw'iyo minsi kugira bizoca vyoroha. Mbemwe ubwo ngaho aha ntibizohaca? Ibarabara basha rizoca hanyene, ngiki igiti kimwe aho gishinze, ikindi ngikiriya ngira murakibona muri uwo muceri, rizoca hanyene. Sinzi ko bazoduha imizibukiro no tuzotaha uko. Oya, ngira bazobiraba. Umwuzukuruza, uyu ni umwuzukuru. Urafise n'umwuzukuruza? Yego. Rero urashobora gusanga mwabo harimo n'umwuzukuru wawe aza kubipira. Yego. Ndafise n'umwuzukuruza. Ehe. Ashobora. Nawe umwuzukuru ukubona vya 72, ubona vya 72, aramaze kuronka abuzukuru batatu. 74 amaze kuronka abuzukuru babiri. Uwa nyuma rero navyaye se yapfuye mu ntambara. Ubu nawe nyine afise umwuzukuru, ni uruyoya. Ahari wahari Inyabiraba, ko nari natanguye Inyabiraba, hanyuma ndimuka nzino. Okay, nibaza yuko kumbure sinzi akajambo ka nyuma mwogenda mubwiye abantu kugira ngo turangize, tubareke mubandanye murima, nabona twaba twaye akanya katari gato. Oya, nta na kimwe, no kuruhuka. Ni ukuri abo bavyeyi batwiteye kuza kuturaba, batugirire n'ingoga, babishiremo inguvu baze kuturaba. Twebwe abatamakazi ntitugire aho twikura atari aha mu ndimo nyene. Barabe n'abuzukuru nyene barasonza, n'umwuzukuruza arasonza canke n'umukazana arasonza, kuko amikora ni ngaha mu ndimo nyene. Ubandamukirize. Yego, murakoze nawe. Ego, turakengurutse kweri kuri iki kiganiro bano bariko baratuganiriza, turakengurutse gose. Hanyuma tubasaba yuko kweri bodufasha, bakadufasha uyu mwonga kweri, kugira ngo ibi biza tuza turahura navyo barabe ingene bodufasha bikagabanuka. Ego, boba bakoze cyane. Reka natwe tubashimire kwa aka kanya mwaduhaye ko kuganira. Ego, natwege turabashimiye cyane, turabakengurutse. Reka tubashimire. Nakwege turabashimiye cyane ko mu buryo ko Imana yabavugiyemo mukadusanga hano mu mwonga, utabatamakazi uti nayo Imana gororiyoza utaragusabye neza ashimitse ati mubafashe mu izo ngorane zo mu mwonga, ati n'agasabuni mumuhereze, ati kuko n'umutamakazi wo muri rimwe. Mbe urafise akanimero ka telefone? Ndagafise, mugani kari ngaha, gafise umwuzukuru wanje. None urazi kuvuga inimero? Oya. Ndagira urabizi, uyivuga. Iyo mbu Iyumvire ko woyimenya, wewe woyimuvuga. 68 033 829, ariko muganizi wanje ko ndi umwuzukuruza, yego turi kumwe, yego. Nibaza yuko hariya aye yavyumvise, wavuze ngo tumubwire. Ampera azandungikira agasabuni. Ngira yavyumvise uwo muntu hariya ariko araraba kino kiganiro. Wa muntu we, wavyumvise n'inimero wayumvise, kandi urabona ko ari umubibi yikuriye. Yego. Urumva uzomufashije. Amfashe, kuko Imana imugiye imbere ikamuvugiramo ntazoreka kumfasha. Nugeze ngaha kubera abana nkuko nyene nza mbona bamfashije. Mwakoze, reka tubashimire. Reka twongere dushimira n'abarifashe kano kanya bariko baradukurikirana. Nibaza yuko twayaze bihagije, mwumvise ukuntu bimeze. Turashimiye hariya cameraman, turabona yakoresheje effort nyinshi, nta trépied yari afise. Reka tuvuge ati mwese naho ubutaha. Nibaza ko tuzosubira ikindi gihe tubereka amazi ukuntu aba yakwiye ngaha hantu. Mwakoze. Murakoze namwe.